IFM News. IFM News. Regional. Naisayangkat ti vector mapping ti Provincial Health Office Environmental and Occupational Health Team, Ilocos District Hospital Sinait, Municipal Health Office Sinait, ken ti Provincial Department of Health Office iti Barangay Kabulalaan Sinait, Ilocos Sur. Inwayat ti Provincial Health Office Environmental and Occupational Health Team ti water sampling iti nasaw nga barangay tapno ma-assess ti kinadalos ken kinatalged dagiti local water sources. Nangipaaymet ti grupo ti Information and Education Campaign. Maipapan, iti na duma-duma a sakit a maala, wenno maiyakar, babaen ti vector, ken maigapo iti danom. Damag Regional. Para iti IFM News, siyak ni Idol Tony G. Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.